keuhormatan tuan hana ketinggalan. Pertama, lé kepada Pak Keuchik, Imam Rata, tuha-tuha pakat dan seluruh tokoh-tokoh masyarakat. Dan leubeh-leubeh peumeurintah tuan kepada rumoh-rumoh nyang ka geusambot kamoe beutia bunoe Bayu Khauri di rumoh nyan nyang hana keukurangan tuan-tuan papu. Ya, ban. Ya, kemudian peuhormatan tuan lôn kepada seluruh aneuk muda gampông nyoe, neukalon siap, neukalon uroe nyoe siap aneuk muda mandum, hai, serta dukungan bak ureueng tuha kan. Ya, hingga terlaksana acara dia ka laju malam tapi, ka laju malam kali, malam nyoe penutup. Jadi, mudah-mudahan peue nyang ka talaksanakan mulai awai sehingga malam nyoe nyang niat geutanyoe mandum untuk memperingati lahé Nabi. Meunyoe niet teuh memperingati lahé Nabi lam cinta keu Nabi, Nabi pun na sabda lam saboh hadis, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe cinta keu lôn, nyan saja lôn teungoh di syeuruga. Jadi, barangkapeue buet geutanyoe gara-gara cinta keu Nabi teuh. Sabab adak na Nabi, sapeue meutanyoe dan, ya, hana geutanyoe nyang hana Nabi, kadang bukan karena Nabi nyang keujeuet. Dia taperingati lahé Nabi teuh. Bukan taperingati lahé donya. Ada Nabi nyang meutanyoe bitan. Ya. Sebagaimana tateupeue hana geutanyoe adak meuhana Nabi. Nek geutanyoe Nabiullah Adam. Ban saboh watée pernah neulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya lôn deungon beureukat Nabi geunaséh, beureukat Muhammad, Nabi geunaséh droen." Allah geutanyong bak nek geutanyoe Adam, "Hai Adam, pat tateupeue gata Muhammad geunaséh lôn, meupeulahé keu lôn? Gata barô lôn peulahé." Meunyoe tuboh awai Nabi Adam peulahé, walaupun nyawöng awai Nabi geutanyoe, bak nyawöng Nabi, bak nur Nabi na meulahé. Jaweueb lé nek nyoe, "Meunoe, ya Allah Tuhanku, ilôn lôn teupeue Muhammad nyang geunaséh droeneuh. Lheueh neupasoe nyawöng lam tuboh lôn, lôn beuet ulée watée lôn kalon meutuléh bak rata tiang arasy kalimah, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Hana Tuhan melainkan Allah, Muhammad Rasul Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, telah barang teuntu droeneuh hana meusapat nan sidroe-droe nabi sampéng nan droeneuh, meunyoe kon nabi nyang geunaséh droeneuh. Hana laén tuléh nan, hana la ilaha illallah, Musa kalimullah, hana. La ilaha illallah, Ibrahim, hana. Peue cit? Muhammadun Rasulullah. Nyan rata nyang arah. Beuet nyang arah, nyan meutuléh. Sehingga bak saboh riwayat laén ada bak pintoe syeuruga nyan jimeutuléh. Jadi, nyan keuh ya Allah Teungku telah pada dui droeneuh. Hana meusapat na sidroe nabi sampéng nan droeneuh. Meunyoe kon nabi nyang geunaséh droeneuh. Watée meunan alasan nek Adam, peue neujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Beutôi gata ya Adam, peue neupeugah nyan, "Laulahu ma khalaqtuka wa ma khalaqtul asya." Adam, kon kareuna Muhammad nyan, hai Adam, han peugah gata, han peugah sigala peukara. Meunyoe hana mampu bak jaweueb droeneuh Allah Taala, kan telah udah tentu. Nyoe kon kareuna na Muhammad, geutanyoe tanya dudu tanyoe lanyong lôn nyang peugah haba nyoe hana. Eh? Jadi oleh karena demikian, karena Muhammad na peue-peue laén ka patôt teuh taberkorban. Nyan, peue nyang gara-gara Muhammad? Kana geutanyoe, kana macam-macam geutanyoe patôt taberkorban untuk Muhammad. Ya, ban. Padub na pala? Pala jih rayeuk that. Dan pala geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ya, meunurot sabda droe Nabi lam saboh hadis, "Man anfaqa dirhaman fi maulidi," faka'annama, pertama, "Man a'zama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe nyang peurayeuk mulod lôn, mana peurayeuk nyoe taanggab peunteng. Ngon peulaén tinggai peulaén lé. Tasyiarkan mulod Nabi. Dah keumau si dara tu, meunyoe na leubeh beulanja, dah keumau, dah na ka tinggai jih lé. Peunteng peurayeuk mulod Nabi. Nya, ban geuh. Nyan uroe akhirat, neupeugah Nabi, meurumpok cuma nyan. Bak watée ubena Nabi tajak mulai Adam trok bak Isa mandum meuleupah diri, nafsi-nafsi. Tapi Nabi geutanyoe Muhammad nyang beurani meungatakan, "Ummati, ummati." Na peureulée syafaat Nabi, nyan keuh peurayeuk mulod Nabi, bék anggab remeh. Nyang keudua, habéh beulanja meusaboh dirham, alah kira-kira padub reutôh leubeh adak péng teuh. "Man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah." Soe nyang meunafakah kadar saboh dirham untuk meuperingati mulod lôn, nyan seolah-olah pahala bak Nabi lagée tameunafakah saboh gunong méuh lam prang sabe. Saboh gunong, gunong nyan kon gunong tanoh, méuh. Tameunafakah lam prang sabe, dum na pahala nyan. Nyan ban. Nah, meunan cit para-para sahabat laén, ban peuet na Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, mandum geuhimbau untuk memperingati Maulid Nabi. Jadi, le pahala. Bék weueh teuka beulanja. Ya, ka. Kemudian di likot nibak nyan, ya, ban. Geutanyoe memperingati Maulid Nabi beureukat. Beureukat teumpat, beureukat peue na beureukat. Ya, ban. Peugah lam kitab I'anatut Talibin, na, "Ma min baitin aw masjidin," hana daripada saboh-saboh rumoh ataupun meuseujid ataupun teumpat nyang na bak teumpat nyan tabaca sejarah Maulid Nabi, melainkan geupeulindong teumpat nyan lé malaikat. Aman, teumpat nyan aman pada pancuri, pada mata brôk dengki, iri hati gob geutanyoe. Lheueh lah nibak mara bahaya. Nyan beureukat na takheun Maulid Nabi. Ya, ban. Kemudian, ban. Jadi, meunyoe pahala le that, memang hai tangga pahala jih. Kemudian, rumoh-rumoh geutanyoe ataupun teumpat geutanyoe nyang na takheun Maulid Nabi, jak saweue lé Rasulullah, ataupun roh Rasulullah, jak saweue rumoh geutanyoe. Sebagaimana geupeugah lé Teungku Abdullah bin Ismail, inan Gurong Meusé geupeugah, na keujadian. Sidroe Yahudi inong jimarit ngon lakoe Yahudi agam. Peue kheun lé Yahudi inong? Hai. Dak usah peue abu, peue abang, teuseurah lah, jimarit ngon lakoe. Peue lé ureueng Islam nyang jiran geutanyoe? Padahai jih meujiran ngon toe rumoh jih ngon rumoh ureueng Islam. Peue lé jiran geutanyoe nyang Islam nyang asai ka trok buleuen nyoe? Tiep thon nyan, asai ka trok buleuen nyoe buleuen lahé Nabi. Teutap nyan meumoh gaduk gabuk khauri, peue lé? Jijaweueb lé Yahudi agam. Hai peue-peue geudawa lé ureueng, lé jiran tanyoe nyang Islam, nyan nyoe buleuen nyoe buleuen lahé Nabi keuh. Nyan khanuri keu Maulid Nabi keuh. Ya, jadi Yahudi nyan peugah dawa keu mereka, dawa cit pih nyoe buleuen lahé Nabi keuh, taperingati tiep ka trok. Hai buleuen Rabiul Awal, mai tanyoe lantaran geupeuluah bacut lé Raja Aceh. Bék siuroe sagai khauri. Bék bak buleuen Rabiul Awal, bék uroe 12 mantong. Ha, bék nyang teuk taneuk pajoh bak gob, bak droe tahabéh. Ya, jadi nyan Bijak cerdik raja nyoe, Raja Iskandar Muda jameun, Raja Aceh. Keuluwa khanduri geutanyoe lhèe buleuen tutoh uroe. Ka lagèe dah ureueng inong peue, lhèe ureueng inong, peue takoh lhèe ureueng inong, na keuh. Dah ureueng inong. Keupeue? Supaya geupeuluah watèe jih bak dapat makan-meumakan antara gampông-gampông. Ya, dapat silaturahmi makan-makan antara satu gampông-gampông. Meunyoe siuroe sagai khanduri, bèk nyang teubagoe bak droe dah bri teupajoh. Teuma meunyoe ka lagèe nyoe trok lhèe buleuen, trok bak dua buleuen, trok bak tujoh buleuen. Ya, nyan bijaksana Raja Aceh jameun. Ya. Ka. Jadi nyan keuh Yahudi jih jipeugah, "Peue nyang geudakwa lé ureueng Islam buleuen lahé Nabi geuh nyan?" Dia kan dakwa cit bit buleuen lahé Nabi geuh awal. Ya, ban. Jadi ngon lé mari-mari nyan dua uroe, até malam, teuka teungeut. Rupani dilumpoe lé Yahudi inong. Peue lumpoe? Ilumpoe lé Yahudi inong. Sang-sang jih, ikalon na tanyoe seurombongan. Peutama na yue leubeh meudagok, leubeh hebat lam kawan nyan. Dan na peuikot jih. Geutamong bak rumoh nyan. Bak rumoh jiran jih hana nyang khauri bunoe uroe. Jadi, itanyong. Itanyong lé Yahudi inong nyoe bak rombongan tamong keunan. "Hai, soe lé nyang hayeue that geuh nyan cukup hebat, soe nyang tamong bak rumoh nyan?" Jaweueb, "Ah, lé peuikot." Aku tengok para sahabat kan. Ya, beutôi nyan keu Muhammad. Muhammad nyan geujak bak rumoh. Bak rumoh ureueng nyang na khauri nyang peuringati Maulid nyan. Boh meunyoe lôn hôi geuteuôt. Meunyoe lôn hôi nyan lé lôn geuteuôt. Jaweueb, entah di para sahabat likot Nabi. Geuteuôt. Nyang hana boh. Tapi geuteuôt saja. Hai, tapi kan mereka suci. Meunyoe tahôi geuteuôt nyan. Ihôi tu. Peue ihôi lé Yahudi inong nyan? Ya Muhammad. Hai Muhammad, beutôi Nabi tanyoe, labbaiki. Ulôn peukeunal suara gata. Ngai peugah droe Yahudi inong nyan, "Hai, keupeue teuôt seruan lôn? Fa ana ala ghairu dinik, lôn nyoe kon agama droe," ipeugah lagèe na aju. Geujaweueb lé Nabi nyan sa, "Wallazi ba'atsani bil haqqi nabiyya, demi Tuhan nyang bangkét lôn seubeuna-beuna nabi, han lôn jaweueb lôn seruan gata, meunyoe kon lôn ka leubeh awai lôn teupeue, gata ka geupeutunyok lé Allah Taala." Até meunan seunang até Yahudi nyan ilakèe siuroe jaroe Nabi, tamong Islam, langsong di Islam jaroe Nabi. Nah, malam lalu poh Islam langsong jaroe Nabi. Nyan lheueh di Islam, icita-cita jih, nyoe singoh sidroe ku. Ya, Yahudi na, teujaga ku bina, ku meunafakah bina harta. Ku khanduri nyan keupada peringati, ya, lahé Muhammad nyang lheueh Islam jaroe nyan. Rupari teujaga teungoh beungoh kai ka lheueh lakoe ya ka mai moho dapu. Kai ka lheueh teungoh beungoh meujaga jih barô jana. Ka lheueh lakoe kai keureuja ju. Teungoh cruh. Peucruh-cruh manok, peuruboh-ruboh boh iték, tahu saya kan? Ai khauri meuleuek ka memoh. Kai ka lheueh lakoe ka memoh bak dapu. Itanyong, "Hai, peue lé droeneuh memoh that bak dapu?" "Peue, peue?" "U khanduri." Peugah khauri untuk peringati Maulid. Maulid, yaitu siuroe Nabi nyang gat lôn Islam lôn, ngon lôn Islam gata. Padahai awai nyang Islam lam lupa awai peurumoh. Ka, likot Islam lé lakoe lagèe nyan cit. Rupari keubeutulan awai jaga lakoe. Nyang lumpoe awai inong jih. Tamong Islam bak jaroe Nabi di lakoe Islam cit, tapi ludoe. Tapi ludoe jaga jih. Awai jaga lakoe, ka memoh dapu. Ya, mak itanyong di peurumoh pih. Hai, Soe peugah bak droeneuh lôn ka lôn Islam? Nyoe rahsia nyoe kalau lôn peugah tepat, lôn ka lôn Islam bak jaroe Muhammad. Soe peugah? Hai, nyang peugah bak lôn gata ka Islam, nyan kheueh, yaitu Nabi nyang lôn Islam lôn ngon lôn Islam gata. Ya, rupani Nabi geupeugah, "Peurumoh gata ka bak Islam." Ya, nyang keu geuteupeue. Ya, ban. Jadi, sebagai kesimpulan jih, geutanyoe nyang na memperingati Maulid Nabi, rumoh geutanyoe geusaweue lé Nabi. Teupeuleueh roh Rasulullah. Teuma, pikeran bacut. Kiban pikeran, meusyeuke lé pikeran teuh. Man ék mungken jak tamong rata rumoh. Peue sidroe saya ureueng ka dibuleuk lam donya nyoe. Ka ramé that geutanyoe tamong saboh gampông. Gampông nyoe gampông jih. Inoe idéh. Ék jak tamong rata. Nyan jameun ureueng jih nyoe. Ureueng jih kon nyoe pikeran teuh, hana pikeran lé lewat nyoe. Seumeun-dameun ka canggih. Kana elektronik inoe kan, hali bangai geutanyoe. Hali pikeran teuh lagèe-lagèe nyan. Pakon? Pat Jakarta meuiban, rata TV. Rumoh-rumoh geutanyoe, walaupun rumoh ubé jambo jaga dia. Itamong rumoh iban rumoh dia. Nyan ka buet rahsia. Pat rumoh iban. Rata rumoh itamong. Nyan buet manusia, apalagi buet Allah Taala, tanggong. Nyan, tamong rata rumoh tanyoe, roh Rasulullah jak beureukat, nyang jeuet beureukat. Rumoh-rumoh nyang na khanduri muléh beureukat. Ya, meunyoe rumoh-rumoh meuanggab remeh ureueng hana beureukat, kecuali geupeulurong lé Allah, makin meukriet ulo, makin le beulanja, makin seulamat sigala-gala. Tapi meunyoe Allah hana geupeulurong, geutanyoe nyang hana tamulia, hana arti, hana taarti nyang memperingati Maulid Nabi, nyan na saja bala. Naudzubillah. Ya, jadi meunyoe meunan nyan, hai ku deungoe, meunyoe peureulèe beuna beureukat, peugah saweue lé Rasulullah bak rumoh-rumoh tanyoe, bèk sampai ureueng laén na khanduri geutanyoe tan. Ya, meunyoe keudali, kana bunoe. Ya, hadis Nabi, na peulom na kheun sahabat, mandum droe teuh meunyoe na watèe jeuet tauraikan. Ya, teuma, meunyoe khanduri Maulid Nabi seubeunajih na dali lam hadis nyang sahih. Walaupun dia peugah, "Oh, hadis laén." Ada laén, pih hana salah, salah amai. Asai bèk that-that laén. Nyang keudua, itamong lam umum nyang sahih. Man, na hadis sahih. Na hadis sahih dali memperingati Maulid Nabi. Soe peugah? Kon ureueng sibarang peugah. Na dali memperingati Maulid Nabi lam hadis dua nyang sahih. Tan ladôm hadis sahih, nyoe kon sahih dua hai. Hai Bukhari Muslim kon dua, hadis dua sahih. Nah, soe peugah? Nyang peugah Hafiz. Hafiz Ibnu Hajar Asqalani. Hafiz lam mutalah hadis hai keu ibu keu ayah, ka ureueng hafai hadis sikrek. Lalu meugapai dan hadis sikrek that rupiah-rupiah. Dagoe tuléh. Tinggai peugah meunoe-meunoe nyang mita hadis. Nyang mita hadis nyang beukal lagèe nyan. Tuléh that rupiah-rupiah. Itu Teungku peugah nyan, Teungku hadis nyan. Kon lagèe droen peugah. Pane na Teungku, teunak kau meuleueng. Nyoe pat hadis. Ya kan? Hadis dia takot tuléh. Nyan meunyoe neuba hadis lagèe-lagèe nyan takot tuléh, that rupiah. Bak gurèe, geutanyoe teuka meunyoe na roh beuet na, tapi hana bak cocok-cocok nyan kan. Ilôn na roh beuet bak nyan. Nyan gurèe kamoe almarhum Ulo Sang Keubun, Abu Kasim TV. Nyang seubeut Darul Istiqamah Bireuen awak kan. Ya, inoe lah peunan ka dayah kan. Jadi meunyoe taba hadis nyan, bak gurèe geutanyoe Abu Kasim nyan geuyue baca, buka, ci baca. Peunjeuet baca di hadis kok tuléh. Eh? Geupeugah lé Abu, "Oh, nyoe barang kiriman. Yue jak ureueng kirém keunoe." Peunjeuet tajih yue jak, bèk tuléh laén tu. Ya, até lheueh tu meunyoe ngon Abu Kasim, yue baca. Nya ban. Jadi kan, nyoe hafiz lam mustalah hadis, ureuëng hafai meuribée hadis. Meuho sanad. Toh dan laén, Hafiz Ibnu Hajar Asqalani nyang karang kitab Fathul Bari. Fathul Bari nyan hai keu huköm ayah, syarah Sahih Bukhari. Meunyoe Sahih Bukhari peuet jilid, atawa saboh jilid teubai Al-Quran. Sahih, syarah jih 14 jilid. Paling kureueng. Kan? Ya, nyan Fathul Bari, syarah Sahih Bukhari, nyan ata geukarang lé Hafiz Ibnu Hajar Asqalani. Gobnyan nyang peugah na dali memperingati Maulid Nabi lam hadis dua nyang sahih. Peue hadis nyan? Ya. Nyan hadis lam dua sahih. Nabi geutanyoe watée hijrah. Nyoe, kalau nyoe peugah beu sapeue, beu sapat mantong. Sabab nyang ka jeulaih bunoe walaupun sira geumeulagu, nyang ka geumeulagu lé gurée geutanyoe bunoe Teungku, peue Teungku? Zaini? Oh, beutôi na gurée geutanyoe, nyan cukup teunang até beutôi. Jadi, nyang peue-peue lé bunoe peugah ka lheueh neuheurai meunan pokok-pokok mandum. Nabi ka meupat, ka meupoh, ka meusoe, soe ma, ibu susu ka, soe nèk, meuho mandum dan meupeue-peue buet Nabi. Nampak that-that, alhamdulillah. Ya, dak kureueng-kureueng lôn huraikan beutôi ka abéh. Bacut-bacut teumpat ka lôn huraikan lé gurée geutanyoe nyang lagu geutanyoe bunoe. Ya, jadi Nabi geutanyoe, watée neujak Madinah, geukalon lé Nabi ureuëng Yahudi. Asai uroe Asyura mandum jipuasa. Nyan, uroe Asyura. Pajan uroe Asyura? Hai, beutôi kamoe kok mayah na tam tujan, kamoe dupiek rukok pajan kira uroe Asyura. Meunyoe droeneuh keu ibu, ka meujan. Baik droeneuh, keunan neukeupiek kitab, tiep watée neujak bak gurée, nyang teuh bak gurée, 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 gurée laén ni, ya, teumpat nyoe. Dan amai droeneuh peue nyang peugah lam kitab, walaupun kitab Jawoe na lam pakreh keroh dan jabeuen. Pajan? Uroe Asyura, uroe 10 buleuen Muharram. Ya, ban. Jadi, sabab ureuëng Yahudi puasa, iya uroe nyan saja puasa. Mai tanyoe sunat tamukhalafah. Beumeulaén ngon Yahudi bacut, bék tok uroe nyan sagai tapuasa. Sunat tapuasa Tasu'a lom, uroe 9. Ya, meunyoe hana tateumé uroe 9, uroe 11. Lheueh 10 meunang ngon jih uroe 11. Manyang gét, gét, ulée iku beuna. 9 beuna, 10, 11. Cuma meunyoe hana hai tapeungeunab ngon sebelum ngon seusudah baki. Uroe Asyura mantong baki. Jeuet, bukan lima cumi, jeuet jih. Jeuet cit. Untuk uroe Asyura mantong puasa jeuet cit. Keupeue lé puasa nyan keu ibu keu ayah? Nyan puasa nyan, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Hai ureuëng Yahudi, keupeue gata tapuasa tiep uroe Asyura?" Jaweueb, "Ya Muhammad, hadza yaumul ladzi aghraqallahu fi Fir'aun wa naja Musa." Uroe nyoe, hai Muhammad, uroe Asyura, uroe geupeukaram jameun Fir'aun, geupeuleupah Nabi Musa. Nahnu nasumuhu syukran. Kamoe seulaku ureuëng Yahudi, meupuasa uroe Asyura syukur keu Allah. Peue syukur? Uroe geupeuleupah Nabi kamoe. Nyan uroe nyan, uroe Asyura, uroe karam Fir'aun lam gurée, Nabi Musa leupah serta Bani Israel beuladikku. Jadi, kamoe seulaku ureuëng Yahudi, kamoe puasa syukur uroe geupeuleupah Nabi kamoe. Nyan alasan ureuëng Yahudi puasa uroe Asyura, syukur keu Allah. Lantaran uroe beuseujarah lagi, uroe leupah Nabi. Jadi, watée meunan geudeungoe lé Nabi geutanyoe, geujaweueb, "Wa ana aula bi Musa minkum." Hai, meunyoe gata tapuasa leupah Nabi teuh, eh? Lôn leubeh aula paih lôn puasa. Sabab kamoe bukan sabe, gata Nabi, di kamoe cit sabe-sabe Nabi, saboh krop kamoe. Hai Nabi Muhammad kan Nabi Musa, Nabi that aula. Nyan keuh tanyoe kan, di saboh krop nyang beutôi. Nyang beutôi dia teungku, tiep phèk teungku laén lé tanyoe bèk tadeungoe mantong. Ladôm teungku kan, tamah peuphèk lom, tiep peuphèk lom sambung. Oh, nyoe, nyoe ka tapeugah. Peue lam dah? Nyan hana jeuet keu teungku lagèe nyan. Nyan, kon geupeutheun, peue ka peugah kon-kon. Dah peue lé ka hana geuba, hana beukat kah khauri jih, bajak khauri uroe nyan. Dah meunan, biasa tulak. Bèk dipeuphèk teungku, sidroe teungku ngon tabe-tabe teungku teuh tatulông lé geutanyoe. Nyan jaga, nyan na lam gampông teungku muda nyan, nyan hana pat pakai. Kon tapeutheun. Eh? Beulagèe Nabi geutanyoe. Meunyoe Yahudi puasa leupah Nabi jih, i Nabi jih sabe-sabe Nabi teuh. Geupuasa. Nyang keujeuet puasa mahu geupuasa Nabi nyoe uroe Asyura. Tak bak saboh riwayat kan, wa amara bi siyami, geupeurintah puasa lom. Malèe na trok daerah Pulo Panjoe nyoe. Lagèe apa meunoe? Peurintah Nabi puasa uroe Asyura kan, ada trok bak geutanyoe keu ayah, bukan ibu trok meunoe. Keupeue ka ibu neupuasa nyan uroe Asyura? Nyan adalah neubersyukur keu Allah uroe leupah Nabi Musa, uroe bersejarah. Teuma meunyoe uroe leupah Nabi Musa lam keurunen uroe bersejarah, uroe lahé Nabi, soe brat bersejarah? Soe brat bersejarah uroe lahé Nabi ngon leupah uroe leupah Musa? Soe? Hana laén uroe paleng bersejarah. Malah uroe lahé Nabi geutanyoe. Nyan keuh. Ya, jadi meunyoe meunan até neupuasa, dum leupah Musa droeneuh até puasa lam keurunen. Apalagi uroe lahé Nabi teuh, adak hana Nabi sapeue tan. Itu bagaimana Nabi Allah Adam meunoe. Neupeugah lé Allah Taala, adak bukan karena Muhammad nyan lé Adam, han peugah keutan segala perkara. Nyan, buka. Teuma meusyeuki lom. Bèk laju-laju deh, kan? Nyan, bèk mumang teuratô. Boh hai Teungku, pat jeuet keu tali, pat ngon puasa ureueng Yahudi, khanuri mulod geutanyoe. Khanuri mulod. Teukong teubiet bu, khanuri mulod. Ya, ban. Jih puasa. Nyoe khanuri. Pat, ho hubungan? Ho hubungan jih puasa Yahudi ngon khanuri mulod geutanyoe? Meunoe hai keu ibu, kaum ayah, mancak. Meunyoe kamoe beuet nyoe mancak. Pat tacok keu dali. Teumpat cok dali, puasa Yahudi saboh ibadat. Hai puasa saboh ibadat, buet jroh lam agama, jeuet ibadat, puasa. Nyan puasa Yahudi saboh ibadat. Na geuakui lé Nabi geutanyoe untuk syukur nikmat, untuk tasyukur nikmat Allah ngon saboh ibadat. Geuakui Nabi geutanyoe. Tinggai nabi-nabi geupuasa. Teuma khanuri it'amu ta'am. Itu beri makanan. Itu hana peulaén, hana peugah cara lagèe meulayu, hana macam-macam. Sai ka uroe, sai ka uroe, pajan geuyue lé Teungku Imum, Teungku Syif, teubiet idang bibie raya teuh. Khanuri sagai teuh. Ke? Nyan bri makanan adalah saboh ibadat agama, sehingga jeuet keu dali tanda geutanyoe teurimong haji. Nabi pernah neubri lam saboh hadis, "Al-hajjul mabrur laisal jaza illal jannah." Haji nyang geuteurimong hana laén balasan, malah syeuruga. Asai haji itu geuteurimong lé Allah, teutap balasan syeuruga. Jadi, para sahabat geudeungoe hadis nyan, hai keu ibu kaum ayah, cukôp ingin haji geuteurimong. Sabab balasan bak Allah syeuruga asai haji geuteurimong. Geutanyong bak Nabi, "Wa ma birruhu ya Rasulullah?" Tah tanda geuteurimong haji, ya Rasulullah? Bèk beulanja tabeh, hék ilong tu keudeh, jak keunoe, jak keudeh. Tapi haji hana teurimong, keupeue rugoe batat. Nyoe haji beugeuteurimong, tah tanda? Geutanyong lé para sahabat bak Nabi geutanyoe. Qala, jaweueb Nabi geutanyoe, "It'amu ta'am." Nyan ilèe geubri keu Nabi. Tanda haji teuh geuteurimong, bri makanan. Nyoe barokon gohlom tajak haji kon, Hantom na bak teuh bri makanan keu gob. Nyan na pajoh-pajoh khauri gob. Dan ladôm bunoe khauri bak nyan jeuet pajoh teugob jeuet. That beulajar bèk teubiet sama adat basa ureueng Meublang kan nyan na kan. Cangkôi saja, hana lham awak nyan. Adak jak sikula geubunoe, geubunoe tambah, hana geubunoe kurang. Meulengkap, até maté-maté kan tambah kurang meurunoe. Tijak u Meublang beuna lham beuna cangkôi. Ya, meunan cit. Baju-baju khauri bagoe mantong, bagoe hantom na, hantom na khauri. Rupari silak roh gohlom geujak haji hantom na khauri keu nyan. Tapi seumeugöt di haji, oh ma, macam-macam khauri, na peue meutajak. Kadang han teumeujak lagèe lôn meulanyoe. Dan na khauri lôn rumoh, tapi ka lôn jak keunoe. Jadi meukeusut, seumeugöt di haji ka macam na khauri bak nyan. Nyan tanda haji geuteurimong. Nyang keudua, baru geubileueng laén. Nyang geubileueng laén tanda haji geuteurimong, wa lainul kalam. Lunak kata-kata. Gohlom geujak haji nyang ibu keubaya, uma, teumari tingkée punyueng pada deungoe. Ya tasumpai ngon jaroe, han sép ngon jaroe, bah boh keupeue-peue ingka jaroe lom. Nyan nari beureukoh gohlom geujak haji. Tapi seumeugöt di haji ka lunak, até keumari ka mangat. Rak that malakée beureukoh dah hana geubi pih hana peue. Pi mari lunak. Nyan tanda haji geuteurimong. Mana dipeue treuk peue? Wa ifsya'us salam. Memasyhurkan salam. Nyan beureukoh preh saleuem bagoe saja. Hana peue taharap na saleuem bagoe nyang geutanyoe. Titong geutanyoe kan. Ya, that ka kalon ju ukon. Bunoe di u tanoh. Dah na kalon. Dah ka kalon ju ukon. Beutabi tadi nyan, bèk hana peue tapreh bak nyan. Bunoe, bunoe u tanoh lagèe bui mita glang. Até ka trok ngiring teuh. Hai nyan hana bisa diucap ka kunoe. Maka dah bisa lé kena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru keujangak ulèe lagi. Nyan beureukoh. Tapi seumeugöt di haji ka kayém bak nyan saleuem geutanyoe. Jadi meunyoe meunan roh lam salah satu tanda haji geuteurimong, it'amut ta'am. Meunyoe meunan bri makanan keu gob saboh buet nyang jroh lam agama. Nah, jadi meunyoe meunan lagèe puasa saboh amal nyang jroh, bri makanan buet jroh cit. Jadi nyan keuhinan tacok tali buet saboh ibadat nyan. Ya, ban. Ya, jadi meunyoe meunan kayue dukung ayah berbahagia. Ya, malam nyoe kan, ya, roh gohlom tamong dalam huraian beu tepat mengenai memperingati Maulid Nabi. Meunyoe cara global bunoe, ka lheueh gurèe, ka lheueh gurèe nyang meulagu bunoe. Ya, teuma ilôn malam nyoe rupari lôn kira cit bak langkah keunoe, sabab keunoe kan ujeuen ban siuroe. Tapi mudah-mudahan dengan doa-doa droe untuk keunoe tenang, aman. Dan, ya, neusambot ulôn tuan nyoe rupari, ya, lôn tuan sebenarnya, hai, sebagai manusia biasa, tapi neupeumulia lôn cukup hebat malam nyoe. Ya, kalon-kalon bunoe ka dua gohlom tamong acara nyoe, dua duek di lam balè bunoe. Na kalon-kalon ie, na bacut-bacut teupông, na lam jerigen, na lam kaca kan. Ya, ni peuduek ukeue lôn, tantang lôn tuan malam nyoe ka lagèe Abu Kuta. Hai biasa kan bak Abu Kuta. Itu kan. Teuh na peureulèe jak keudeh bak Abu Kuta lôn raja hai. Tapi lôn malam nyoe ka seolah-olah lagèe Abu Kuta. Mah hana peue, ateueh keuhormatan keumuliaan droeneuh lôn tuan ucap terima kasih. Ya, cuman arah meudeh keumbèe, alah, nyeubak keudeh ulèe bak Abu mantong ulèe glé. Jadi lôn hana lôn peue até droeneuh. Pakon? Nah, tapi kan peumulia lôn, ya, ban neumeudoa bak Allah. Lagèe droeneuh peumulia, leubeh-leubeh Allah pun peumulia cit lôn, walaupun lôn nyoe manusia biasa, kan deungon peumulia droe. Sabab na keujadian. Jadi lôn peugah riwayat Raja Ie lé bunoe, bèk tang Alah. Dia kata duek, ada beudôh dia raja ié bak Teungku Ilangkawi. Jadi, lôn peugah saboh sejarah jameun. Geupeugah lam saboh kitab. Ya, nyang keujeuet teuh meunoe, saban teuh ladôm kadang. Peue ya, teungoh taduek, jok ié dia, jok saboh-saboh raja-raja. Dan hana cari ke, hana cari, hana kacau pi. Ke, kacau seudang. Nyamun, bukan kitab. Na seurombongan pancuri tujoh, peurampok ju. Deuk jih, hana jiteumé rampok ureueng malam nyan. Hah? Ijak teuk bak saboh rumoh. Ya, na rumoh toe jih peurampok kan, na rumoh sidroe ureueng inong balée, ya. Keu balée beuh? Ata ladôm meunoe balée ngon balée na hana turi. Keunan, nyang racèh, balée ngon balée hana turi. Makna balée? Hana lakoe. Watèe nyan, walaupun barokon na, ka balée lom, hana lé lakoe. Peugah hana balée, na aneuk. Pi nyan balée. Meunyoe malée, ya hana aneuk. Ya, lakoe hana aneuk tan, nyan malée kheun. Saban lagèe di ureueng Aceh na hana geuturi. Hana geuturi, peue makna klo ngon tulo. Keubiasaan deungoe. Meusti na masjid tengok, dah ka dua keudeh. Peue klo hana geudeungoe. Nyan tanyong, "Hai maci, peue lé makna klo?" Peue ka tuha hana geuteupeue makna klo. Na tanyong ureueng Aceh. Makna klo, hana mari, kon hana deungoe. Meupuji beutôi, "Hai maci, deungoe kon klo, tulo, peue tulo?" Nyang keujeuet that nyoe teuco jeuet peurunoe maci. Bèk deungoe até peurunoe lé teuco, pane peugah-peugah kan. Aneuk miet lagèe ujeuen baroesa lahé. Bèk beuna jeuet keuboh. That ka tuha deh makna klo ngon tulo hana muphom. Kiban cit, teungoh lé beuci peue klo deungoe. Kon klo hai maci, peue tulo. Meunyoe tulo bak pinyueng, meunyoe klo bak babah hana mari, hana su. Ha, jadi bèk neupiké hana keujadian. Bak tanyoe, bak droe teuh ureueng Aceh hana muphom makna. Jadi meunyoe meunan, ini reng jih meureumpok, na rumoh sidroe ureueng inong, Peue ureueng inong? Ureueng inong balée. Ka balée, aneuk na. Ha, jijak teuk bak rumoh nyan. Bawa. Kamoe nyoe ureueng prang tabi peugah droe. Kamoe ureueng prang tabi hana trok, hana trok makanan. Hai jameun keunan kaum muslimin keunan trok. Nyan hana trok bu, ka deuk ka. Jipeugah droe prang tabi hana trok makanan. Neupeuduek bawa makanan kamoe atau watèe, ka deuk kamoe hana trok bantuan, hana trok makanan. Geupeuduek di bawa nyan, beuna mudah keu teungoh baiték. Keu ureueng prang tabi kira. Ka keuh lé pajoh, dai dikira meunyoe watèe nyan dikira umpeuen. Lé pajoh umpeuen di peurampok nyan. Ya, ka troh. Ya, irah jaroe. Tarék langkah jak ulèe. Kali hai ka troh. Ya, di pari beliau ke, dia lam keulai, lagèe kejadian watèe nyoe. Ijak lom bak rumoh thot lom. Bawa, kamoe kali nyoe hana trok bantuan lom. Neupeuduek bawa teuka-teuka uri kamoe, kamoe ka deuh ureueng prang tabi. Humpo di mawa nyan yakin geupeuduek kali keudua, leubeh bak yakin kali phôn. Meunyoe phôn ngon boh iték, kali keudua, iték geusie. Nah, ban, nyan lheueh geubeuet khauri lagèe phôn. Jadi, watèe lheueh irah jaroe, ya, ban, ka ineuk woe, ka ineuk tarék langkah, ineuk beurangkat. Tanyong sikrek, "Hai mawa, uroe jih kan, ikeue kamoe na aneuk miet sidroe. Meucabok bak akhé jih, kamoe-kamoe arah hai peujuboh lah deuk meuh. Ho aneuk miet nyan?" Ai peue ho nyang duek ikeue gata meucupo nyan keu jih. Ma hana lé lagoe. Hana lé luka bak gaki jih. Pane lam? Ka lôn peuubat. Peue kuubat? Pane laén ubat. Nyang keu ié raja droe-droe anu guru prang tabi lôn teuliek bak. Macam apa? Ni lôn teuliek nyan lagèe bicok. Cabok nyang gadôh. Puléh lagèe tan cabok meukeubon. Ié raja droe-droe anu prang tabi. Watèe deungoe di ban peurampok nyan, ngon jirah jaroe jih puléh cabok nyan, puléh macam-macam barokon. Jimeungaku lagèe seubeunarnya, hai mawa meutuah. Seubeunarnya kamoe kaum prang tabi. Peue cit? Kamoe peurampok. Ada hana jipeugah pancuri di nyoe, pancuri kamoe. Jadi barô neukira, barô neukira di droeneuh kamoe jroh-jroh bak Allah. Nyang keu kira, kira limong ureueng jroh, ureueng prang tabi, padahai cit peurampok. Tapi bak Allah jroh, ié raja droe jih, ié kubat. Meunyoe na mawa meutuah uroe nyoe, uroe nyoe lé kamoe tobat, han lé meujak meurampok. Nyan kalon, ya, deungon jroh tangka, ié rhah jaroe pancuri tujoh jeuet kubat. Man ié rhah jaroe Abu Juta hanjeuet. Hah? Ya, that jeuet. Nyang keujeuet meunyoe neujak dalam tén, kadang juragan. Bak rumoh Abu Juta kan dum ikeue tanyong jalan meunasah, mungkin lôn. Ya, tikhan, karab tikhan kama Abu Juta. Nyan. Man lôn hai, walaupun hana memang kon lagèe buta jijôh that-that, tapi peucit ka na agak jroh droeneuh. Hai lôn, lôn baca doa, nyang kon ka lôn pruh lé ageue mata lôn. Ya, lôn baca lôn ka doa-doa tasikrek teumpat bak gurèe-gurèe. Na nyang meurumpok lam kitab, na nyang meurumpok ata geubi lé gurèe. Ya, ban. Di antara gurèe lôn nyang ba, tageubi lé Abu Ilueng. Abu Ilueng gurèe, Abu Ilueng almarhum. Abu Ilueng, Abu Ilueng ka meuninggai. Ureueng lôn meutuwö meukawen keudeh. Bina doa-doa Abu Ilueng, Abu Ilueng habéh bak nyan. Ya, di antara laén, na lôn baca jih bunoe lam ié droeneuh nyan, kan na lôn baca doa nyan lôn. Peue nyang teuingat lôn, tageubi lé gurèe. Di antara doa geubi lé Abu Ilueng, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ya, Teungku, nyan bismillah nyan nibak Nabi Sulaiman. Beureukat bismillah. "Innahu min Sulaiman. Innahu bismillahirrahmanirrahim." Nyan dalam, "Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ya Teungku, bak Droeneuh lakèe tulông, bak Droeneuh, Droeneuh nyang kamoe seumah, dan bak Droe kamoe lakèe tulông. Ka. Kemudian, na doa lôn dan lôn baca. Ata geuijadah lé Jibrail keu Nabi geutanyoe saat Isra Mi'raj. Peue doa nyan? Geuijadah lé Jibrail. "A'udzu biwajhillahil karim. A'udzu biwajhillahil karim. Wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna barr wala fajir, min syarri ma yanzilu minas sama, min syarri ma ya'ruju fiha, min syarri ma dzara'a fil ardi, wa min syarri ma yakhruju minha, wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman." Lheueh geuijadah doa nyan keu Nabi, geubaca Nabi, jén apeuret nyan lagèe geusampôh. Jih-jih binasa apui-apui lé. Ya, ban. Ka. Di antara laén, di antara lé-lé doa. Na doa lom, doa nyang geubaca lé Nabi Musa. Peue bacaan Musa? Ya, ban. Idz qala Musa, watèe neukheun Musa, "Ulqu ma antum mulqun." Geukheun bak thé Firaun, "Tiek! Tiek peue nyang gata tiek." Peue neutiek, tiek. Falamma alqau, watèe tiek nyan, watèe tiek thé Firaun. Ya, ban. Watèe tiek lé thé Firaun nyan, kheun lé Musa lom. Qala Musa, "Ulqu ma antum mulqun." Falamma alqau qala Musa, "Ma ji'tum bihi sihru." Nyang ka that cit sihé. Ya, ban, eh? Allah hana geupeujroh amai ureueng buet pasé nyan, tasihé nyan. Nyan roh cit bacut keunan doa, that peue-peue peurumpok. Ya, tai lôn peue-peue that gurèe bi lôn peutahu mandum. Ya, lôn baca ata nyan kan. Ya, jadi dan lôn daftar ilèe hana peureulèe baca, jadi meugeutut. Nyan mata harab bak Allah. Peue nyang ka geubaca-baca lé gurèe tapeurumpok dalam kitab, nyan beuneubi beureukat. Ya, dan beujeuet ubat ata nyan. Ya, dan meunyoe teukeudi rab-rab wéh neubui laén. Bèk lé ateueh dot neubui lam kawé ho lé ka lupa. Nyan tamah ié laén, ubat. Ilôn tabu kuta teuh na lôn ubah. Tiep-tiep ureueng putéh-putéh kan, walaupun na lôn preh, na lôn baca peue nyang jeuet lôn, lôn plè tabui kuta bacut beureukat. Ya, nyan ka abéh. Jadi meunyoe meunan, droeneuh malam nyoe ka keuh hana masalah. Hai dandang teuma acara bak lôn dua di tahu. Ka di, nyang penting kan bak até droeneuh ata nyan. Meunyoe bak até nyan remeh, hana peue, dak saboh rong di rajah lé keubuet. Pakon hadis nyan, hadis kudusi. "Ana inda dhanni abdi bi," kheun Allah lam hadis kudusi. Ilôn lagèe idan lé hamba keu lôn. Nyoe tadan jroh, jroh bak Allah. Nyoe tadan lagèe mawa bunoe geuharab puléh ngon ie. Ie jaroe pajuri beliau. Tapi kira rumpang tapi ka jroh bak Allah. Jadi meunyoe meunan, nyan keuh lôn ka lôn rajah ubena kuasa, peue-peue nyang teuingat teukrek dua, mudah-mudahan beuneubi lé Allah beujeuet ubat. Ha. Buka. Kemudian, takisah lom. Nabi geutanyoe menjadi contoh nyang baik bagi geutanyoe. Sehingga bunoe geubaca ayat. Geubaca ayat lé aneuk dia bak phon. "Wa ma Muhammadun aba li ahadin." Kon Nabi Muhammad ayah sidroe-droe ureueng. Min rijalikum, kon ayah, po nyoe ayah po jéh. Ka? Deungon dali kan? Barokon ayah Zaid. Keunan Zaid bin Harithah? Zaid bin Harithah. Na sidua aneuk, aneuk keutueng Nabi. Zaid bin Harithah geucok keu aneuk. Tinggai ho nyang jak hei, ya, Zaid aneuk Muhammad. Zaid aneuk Muhammad. Jadi geupateue lé Allah. Kiban, peurumoh Zaid geumeukawen lé Nabi ngon dudoe. Hana meunan peurumoh aneuk deuh hanjeuet. Nyan untuk pateue sebagai kenyataan bahwa Nabi Muhammad kon ayah sidroe-droe ureueng. Tho cit. Walakin Rasulullah. Nabi tanyoe utusan Allah, wa khataman nabi, keuneulheueh nabi. Jadi meunyoe meunan Allah menyatakan lam Quran sendiri, kan hana nabi lé Nabi Muhammad. Jadi oleh karena demikian, kita bèk bangai, bèk tadeungoe inong-inong bulut. Ipeugah droe nabi keunan lé nyan tu. Po nyoe ka jeuet keu nabi, po jeuet nabi, nyan bèk na deungoe nyan. Dideungoe Allah. Nyang peunutôp nabi, nabi keudua, Nabi Muhammad. Man geupakai peunutôp? Meunyoe peunutôp peunteng. Meunyoe geutanyoe keuneulheueh peunteng. Kiban peunteng? Saban lagèe surat. Surat kiban lé. Nyang peunteng keuneulheueh cak. Nyoe surat hana tempeh, hana that, hana laku. Tapi meunyoe ka na cak, tak keuneulheueh, laku surat nyan. Nah, ban. Jadi Muhammad lagèe cap. Nabi-nabi laén nabi pun teutempé. Dan nabi geutanyoe, ya, ban. Dan geutanyoe pih umat keuneulheueh. Pakon geutanyoe umat keuneulheueh? Hikmat meunyoe geutanyoe keuneulheueh kan, tateupeue buet-buet rawai. Salah-salah rawai. Tateupeue lé geutanyoe. Salah geutanyoe. Hana jiteupeue lé ureueng awai. Nyang jeuet geutanyoe keuneulheueh. Dak na salah-salah gob. Tateupeue lé geutanyoe. Nyoe salah geutanyoe. Hana jiteupeue lé gob. Ya, dan geutanyoe umat Muhammad pih hana rayeuk-rayeuk badan. Pakon hana rayeuk? Supaya adak na beulanja BO kon treb keu peukayan. Meunyoe ubé raya badan teuh. Keu le that habéh beulanja? Ya, meunyoe ubit-ubit lagèe nyan paih that nyoe. Hana peuré-ré that pada hari. Ya. Ha, sidroe watèe ngui jeuet keu tok aneuk, tok bateue tok tép. Tabloe ija teukayém tu. Jadi meunyoe meunan alhamdulillah. Geutanyoe sahabat Nabi teuh ureueng jroh bak Allah. Geutanyoe jroh neupeugah lé Allah. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Gata-gata nyoe neupeugah lé Allah, nyan tho gata, gata umat Muhammad. Gata-gata nyoe sigoe-goe manusia geupeulahé. Khairu ummatin, sigoe-goe umat geupeulahé. Nyan. Kiban sigoe-goe? Sahabat Nabi tu ureueng jak. Nabi geutanyoe, Nabi paleng gèt. Hana Nabi laén nyang paleng gèt selain Nabi geutanyoe. Soe peugah? Allah Taala sendiri. Meunyoe Nabi geutanyoe neupeugah geuutus lé Allah keu seluruh manusia. Sebagaimana lam surat As-Saba. Salah teuingat lôn ayat 24. "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Hana kamoe utus Muhammad gata melainkan keu seuleungkap manusia. Manusia pat? Peue di Arab mantong kon. Selain di Arab atau dunia. Selain ureueng Arab, ureueng Ajam. Asai kon Arab, Ajam itu. Nyoe tanyoe Ajam keu ureueng Arab teuh. Geuutus Nabi geutanyoe. Nyan lam surat Saba ayat 24 tu. Wa ma apa? "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Meunyoe nabi laén, na kan keu seluruh manusia, keu saboh-saboh kaum. Lagèe miseue Nabi Isa, Nabi Musa dan Isa. Nyang geupeugah lam surat Shaf, ayat 5 ngon ayat 6. Bak ayat 5, dipeugah lé Allah sejak Nabiullah Musa. "Wa idh qala Musa liqaumihi, ya qaumi, lima tu'dzunani wa antum ta'lamuna bi anni rasulullah ilaikum." Hai kaum lôn, kheun Nabi Isa, Nabi Musa. Keupeue tainanya lôn? Tadi kaum Nabi Musa, dinya Nabi Musa. "Lima tu'dzunani, keupeue tainanya lôn? Padahai gata tateupeue bahwasanya lôn rasui Allah keu gata." Hana gata na roh gob? Hana roh, hana roh keu laén Nabi Musa, keu Nabi, keu Bani Israel. Ayat ukeue nyan ayat keu-6, geupeugah, "Hai Nabi Isa, wa idh qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israila inni rasulullahi ilaikum." Ingat, hai Muhammad, bak watèe neuperingati lé Nabiullah Isa keupada kaum geuh, peue neukheun? "Ya Bani Israel," geuhôi kaum lé Nabi Isa. "Hai Bani Israel, na taturi lôn, inni rasulullah ilaikum." Lôn nyoe rasui Allah keu gata. Na roh gob? Ya, bèk hana buet dali teungoh. Jadi, meunyoe meunan nabi-nabi laén kon lagèe Nabi geutanyoe Muhammad, keu seluruh manusia, baik Arab ataupun Ajam. Tapi nabi-nabi laén na nyang khusus keu saboh-saboh kaum lagèe Nabi Musa dan Isa. Ka. Jadi, meunyoe meunan, lantaran geutanyoe Nabi, Nabi nyang cukup hayeue, geuutus lé Allah keu seluruh manusia, geutanyoe umat. Geutanyoe umat, umat hayeue cit. Kiban dari ayat bunoe. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas," gata hai umat Muhammad, sigèt-gèt umat peulahé untuk manusia. Hana umat nyang laén nyang paleng gèt. Malah geutanyoe neuakui lé Allah. Pakon lé? Pakon? Pakon gèt geutanyoe? Sabab gèt Nabi teuh. Tapi Nabi geutanyoe ureueng hayeue, geutanyoe hayeue. Ya, bèk boh-boh droe deungon umat Muhammad. Hah? Teungigi peuma bangai droe. Hayeue, tanyoe ureueng hayeue that bak Tuhan. Sigèt-gèt umat peulahé untuk manusia. Saban lagèe tanyoe beuet na. Di tabeuet bak dayah nyang hayeue that, geutanyoe hayeue. Bak beuet nyan, kamoe Mudi meusera. Seumalanga, bak Mudi. Hai beuet, tajih di glasa, jih, glasa, glasa jih. Nyang penting, Kamoe alumni ataupun murid mudi. Tapi Pak Lom tu le memang nama kami di mata nak pada ilmu Pak Lom nya kamoe ilimu de. Ya, kamoe Pak Pala Ilom, Pak Pak Jerai hai. Nyang keujeuet, ma beuthat meunan keudeh bèk wajéb jak bak mudi laju. Di gampông-gampông bèk hana, bèk kosong dayah. Sabab hai ka teurimong geutanyoe keudeh jak pija libah. Dan negeri. Kan? Ya, jadi kiban nyan dayah-dayah gampông leubeh-leubeh bak gurèe geutanyoe. Kui teumai meunoe kan? Ya, sebagai gurèe geutanyoe ni peunoh. Sabab keudeh ka mudah. Ya, geupeuduek glah dua laju. Ada dalam glah sa beujeuet. Ya, ban. Jadi nyang keuh neupasoe dayah-dayah lam na sekitar taisi. Ya, mudah-mudahan tu keudeh di geuteumpông hana teurangak-rangak, ka lheueh peurunoe inoe. Ya, mukadimah, mukadimah tu nahu ya ada. Kadang ka tamat mutamimah di gampông. Tu keudeh bèk jeuet glah dua. Ya, jadi kau yue dong keubayah. Dengan demikian, dengan rahmat Allah geutanyoe, dengan na gurèe-gurèe seulingka geutanyoe, nyang keujeuet ulôn tuan selain kepada gurèe geutanyoe pimpinan Pondok Ismail dan kepada dayah-dayah laén nyang sekitar nyoe, balai pengajian, majlis taklim. Nyan deungon kana majlis taklim balai pengajian geutanyoe dan peulam dak na dayah. Nyan geutanyoe neubi amal lam nanggroe, sebagaimana neupeugah lé Teungku Atha, "Majlisul ilmi yukaffiru sab'ina majalis min majalisil lahwi." Saboh-saboh teumpat peundidikan agama meujadi kifarat geupeugah 70 teumpat peurmainan lainnya. Nyang hak jih kadang-kadang ngon gara-gara teumpat keumungkaran hana teumpat-teumpat teulingka geutanyoe, tapi deungon na saboh teumpat peundidikan, jadi kifarat. Peue kifarat? Hak geulong bala, hana jadi. Tapi bèk cok seumpeula ureueng peugah-peugah keumungkaran, itu jeuet peugah keumungkaran sabab na dayah lam gampông saboh. Nyan, nyang ka nyan keusimpulan jih, peue cit nyang dum leubeh teumpat peundidikan meujadi kifarat 70 teumpat peurmainan lainnya. Mana keujadian teubandeng nyan? Teubandeng lagèe nyan na keujadian na. Jameun. Ka? Jameun. Hai pat geupeugah seujarah nyan? Geupeugah seujarah nyan lam kitab Majalisus Saniyah. Syarah matan hadis matan Arba'in syarah jih. Ka? Geupeugah inan bak geupeugah Jibrail, keunan jak peurunoe teuh Islam, teuh iman, teuh Islam, teuh ihsan. Nyan tho lé nyan, nyan keuh Jibrail geupeugah Nabi nyang tahu rup kayan siat ka keudeh tho nyan. Nyan keuh Jibrail geujak peurunoe. Ya, geujak peurunoe agama geutanyoe, peurunoe teuh Islam, teuh iman, teuh ihsan. Nyang keunan geupeugah bak riwayat nyan, bak geupeuleueh nyan geupeugah keukuatan Jibrail. Duna teuga Jibrail. Teuga Jibrail, ék geulungkop donya. Pike, ureueng leumoh geutanyoe usia kon, teuga that Jibrail. Ya, sehingga keujadian jih, saboh uroe Allah neupeurintah bak Jibrail. Jemaah, bismillahirrahmanirrahim. Bak saboh watèe Allah Taala jameun geupeurintah bak Jibrail, geuyue tron u saboh nanggroe, geuyue cok nanggroe nyan, pulo nyan, geuyue payôh langèt geuyue lungkop. Bak Jibrail ka na dawa. Sabab bina malaikat, pulo Jibrail ketua malaikat. "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Bina malaikat peugah lé Allah lam Quran, hana maksiet keu Allah. Peue nyang peurintah, bahkan neubuet laju peue neuyue. Nyang geutanyoe hai ka jak desa, desa jeuet. Nyan dawa lé. Jibrail na dawa. Trok laju. Geutanyoe geutanyoe na sikrat. Keupeue ya Allah Teungku? Keupeue dia lungkop nanggroe nyan? Na geutanyoe. Meunoe wahai Jibrail, sabab lôn paleng beungèh keu asoe nanggroe nyan. Pakon? Ie meuzina lé 70 ribèe ureueng agam ngon 70 ribèe ureueng inong. Adak meuramé, adak na sidroe dua lam gampông lôn nyoe. Ka hana dum na ramé jih. Habéh hana bijéh model-model nyan. Peubuet engkau-engkau lé aneuk-aneuk muda geutanyoe. Pih ka aneuk muda geutanyoe. Aneuk muda nyang hana beuet. Kon nyan beuet saja lam gampông. Tapi, jameun kon beuna ramé, 70 ribèe. Ureueng agam nyang zina ngon 70 ribèe ureueng inong, soe han beungèh. Nyang keuh beungèh that lôn hai jih, dan peubuet gata lungkop. Dari geutron tu. Geutalok ngon sayeuep. Tulok sayeuep geuh lam bumoe nyan geubeuet u langèt. Ureueng lam pulo nyan ka deuh deungoe taseubiah malaikat nyang dum manyang ka geubeuet. Keuneuk lungkop treuk. Watèe keuneuk lungkop treuk, trok peurintah seubaliknya bak Allah Taala. Peue trok? Peue peurintah Allah? "Ya Jibril, dha'il qura makanah." Hai Jibril, peuduek pulo nyan bak teumpat sot. Lagèe tacok meunan peuduek keulayi. Ngon gata, "Hei Jibril, keupeue meunan Teungku, inoe keuneuk lungkop treuk?" "Hana lé beungèh lôn, hai Jibril, ka soe na keu ahli nanggroe nyan. Pakon? Ngon beureukat na di sidroe inong balèe." Bèk inong balèe, bèk dua-dua balèe ngon balèe meunoe. Nyan neupiké bèk neupiké tiga droe inong balèe hana yue, meuyue bak Tuhan. Lôn hargai geupeugah lé Allah. Lôn hargai nari sidroe ureueng inong balèe. Peue buet ureueng inong nyan? Keubeutulan ureueng inong balèe lam nanggroe nyan, di nanggroe ka geupeuék u langèt. I ureueng balèe nyan teungoh geulheueh teupông di dapu. Hai meunyoe lheueh teupông nyan, nyan kon PR droe donya. Keupeue lheueh teupông? Mangat bangoe ruti, mangat gak ruti. Bèk ruti ban cok lam lusong, peugah ruti laju teupông. Nyan geupeugah deungoe jeuet. Meunyoe ruti nyang bangoe, ka talheueh keu teupông deh. Ya, jadi ureueng inong lheueh-lheueh teupông di dapu. Aneuk layon. Adak hai ramoe rambat, tujoh nyan teungoh lheueh teupông. Imoe aneuk nyan. Watèe dimoe aneuk geuh di ureueng inong balèe nyan geukheun bak aneuk, "Hai aneuk, pakon kamoe, bèk kamoe aneuk, hai aneuk meutuwah." Sabab, ya, geupeugah sabab. Di ureueng inong balèe nyan. Sabab Allah halim. Hana rijang-rijang beungèh keu ureueng peubuet maksiet gobnyan. Halim. Ék lam jeuem nyan laju geutintop, geubi bala. Hana geusaba, Tuhan halim. Tuhan sifeuet halim aneuk meutuwah, hana rijang-rijang beungèh keu ureueng peubuet maksiet gobnyan. Nyan keuh lôn hargai, hai Jibril, nari ureueng inong balèe nyan. Hana idah. Lagèe geucok bunoe padahai keuneuk lungkop, geupeuduek bak thot. Nyan beureukat nari sidroe ureueng inong balèe. Meunoe keuh bandengan jih deungon beureukat na saboh-saboh dayah, untuk teumpat seumeubeuet. Beulom dayah ada balai pengajian, majelis taklim jeuet cit. Han gadôh bala. Nyang keujeuet, di na dayah bèk beungèh, ladôm kalon dayah teuncu muka beungèh. Bèk meunan, sabab hak nyang gara-gara ada hana dayah nyan kadang kan madum deuh bak keunong-keunong bala macam-macam. Nyan dum peunteng teumpat peundidikan lam saboh-saboh gampông. Nah, ban. Ya, kemudian di likot di nyan, Nabi geutanyoe sifeuet droe nyan. Di ayat lain, di saboh ayat Allah menyatakan, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum." Sifeuet Nabi geutanyoe Muhammad selaku Rasul Allah dan para sahabat sertanya. Kiban Nabi serta dan para sahabat asyidda. Geumeukreueh duek lawan kafé. Meunyoe pat mantong peutempuran Nabi nyoe hana surot. Nabi beurani. Nya ban. Hana surot. Tapi ka geucok nyan teunyata teutap. Nyan. Trôn lam medan peutempuran. Nyan meunyoe ngon kafé hana geusurot seulangkah. Tapi sabe keudroe-droe geuh ruhama, kasih sayang. Kiban kasih sayang? Sehingga peugah meunyoe na trok-trok makanan. Ya, nyan contoh Rasulullah. Até trok-trok makanan gobnyan intat. Hana, hana laju pajoh keudroe geuh tinggai ngon. Kiban cit? Keu ngon. Ya, miseue trok sie kamé panggang. Nyan hana karat keudroe. Meuteuleueng hana gob. Kiban cit geujok keu ngon. Dan cara jok adab Nabi, al-aiman fal-aiman. Sehingga Abu Bakar kebetulan ngiring rot wie Nabi geuduek. Ya? Rot wie Nabi. Hana jok keu Abu Bakar, dek Abu Bakar paling utama. Khulafa Rasyidin yang pertama. Tinggai Abu Bakar deh. Keuruneun. Walaupun na sahabat laén kon Abu Bakar, uneun, uneun lé geujok. Uneun, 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 uneun. Ya, geulakée meu'ah bak Abu Bakar. Abu Bakar geulakée taroh tadu rawi. Uneun. Jadi, watée na makanan geujok, watée geujok keu ureueng uneun, ureueng uneun nyan hana pajoh deh, geujok keu ngon. Hana, geuutama ngon. Ya, di ureueng uneun nyan jok uneun lom. Jok, jok, jok. Sehingga akhé jih meugisab bacut. Ya, nyan ban kasih sayang. Itu pane na meunan keu tasawie keudroe deh lé. Nyan na deungon dulu-dulu keu ngon, ho. Tapi sifeuet Nabi geutanyoe dan para sahabat, meunyoe ngon kafé, geumeukreueh. Meunyoe sama sendiri, kasih sayang. Dia ka meunan ngon kafé nyang diku-diku jih. Nyang ngon musoh, naudzubillah. Jadi, kiban cit bék tacok sifeuet nyan. Kiban cit bak Rasulullah. "Walaqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh nalah bagi gata pada pribadi Rasulullah contoh teladan yang baik. Nah, jadi meunyoe meunan Rasulullah meunan contoh-contoh. Ya, geuutamakan, geukreueh lawan kafé, geukasih sayang sesama sendiri. Ya, kemudian di likot nibak nyan, Nabi geutanyoe meunyoe lawan kafé geumeukreueh. Dan di antara laén, ya, pernah neupeugah lé Saidina Utsman, hana neupeugah keu Saidina Abu Bakar lé ureueng gohlom nyan, kan? Saidina Utsman pernah menyatakan, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama hadara fi waqati Badar Hunain." Sawa geutanyoe nyang tatem meunafakah walaupun kadar 1 dirham bak Maulid Nabi, pahala bak Tuhan lagée tapeunah tatulông Nabi dua boh pertempuran nyang paling hebat di mata Allah. Dah, peperangan pertama perang Badar, kedua perang Hunain. Nyoe perang Badar dan Hunain paling hebat di mata Rasulullah. Sang-sang tatulông Nabi dalam dua boh pertempuran nyan. Ya, meunyoe perang Hunain ramé that nyan, ureueng kafé udah nyan. Ke? Ya, ban. Tu 12 ribée, ya. Ureueng Islam hana trok tunan, ke? Tapi tabantu jih Nabi lam perang lagée nyan. Dan meunan cit perang Badar. Perang Badar nyan teujadi bak thon nyang keudua Hijrah. Watée perang Badar hai kayue dong keumayah. Sampai tanyoe, di mana-mana saya kali beuet Quran biasa kali Badar. Ya, ngon beureukat ahli perang Badar beumacam-macam, bila Allah dia mula kebaikan selamat di bak mara bahaya. Ngon beureukat ahli perang Badar. Duna hebat ureueng perang Badar. Ya, watée perang Badar Nabi geupakat para sahabat. Nyoe lôn pakat gata-gata, hai para sahabat lôn, tajak prang kali nyoe, prang Badar. Pajan teujadi? Thon keudua Hijrah. Nyoe prang Uhud thon keulhèe. Jadi watée nyan geujaweueb lé para sahabat. Watée geupeugah lé Nabi peue jaweueb, "Ya Rasulullah, kamoe jaweueb seuruan droeneuh bak uroe nyoe." Lagée jaweueb kawöm Hawariyun. Tah keu Hawariyun, kawöm Nabi Isa. Kiban teuh geupeugah lé Nabi Isa, kawöm geuh Hawariyun. "Nahnu ansarullah, kamoe hai Isa, hai ya Nabiullah, kamoe bantu agama Allah, kamoe bantu Allah." Jadi musoh hana geutulak. Geusambot baik lé kawöm Nabi Isa. Peue kawöm peunan? Kawöm Hawariyun. Jadi meunoe kheueh geusambot Nabi bak prang Badar. Lé para sahabat, "Kamoe jaweueb, ya Rasulullah, seuruan droeneuh." Lagée jaweueb kawöm Hawariyun, "Nahnu ansarullah." Leupie até Nabi Isa. Meunoe keuh Nabi geutanyoe, leupie até geuh. Han kamoe jaweueb, ya Muhammad, seuruan droeneuh. Lagée jaweueb kawöm Nabi Musa. Meunyoe kawöm Nabi Musa kiban jaweueb watée geupeukayong prang, "Uqtul anta ma'allah." Jak prang droeneuh dua ngon Tuhan. Kiban weueh até Nabi Isa. Oh, Nabi Musa. Meunan keuh jai ulée lam gampông. Na até geupeukat lé keutua Teungku Keuchik ataupun Teungku Imum. Ladôm lagée jaweueb kawöm Nabi Musa. Ladôm seunang até teuh pakat. Hai. Nyoe meuteugét nyoe, pulo banyoe nyoe. Ho ka droeneuh nyoe, ureuëng gampông lôn di tanyoe tapeugét musabaqah tilawatul Quran tujoh malam sabe. Kamoe teutap. Kiban droeneuh peugét hai Teungku. Hai Teungku Keuchik. Kiban. Meunyoe lagée nyan ka leupie até teuh. Nyang keujeuet siap. Tujoh malam sabe malam nyang peututoe. Hah? Ya, nyan peumeunan geutanyoe watée geupeugah. Ladôm ka meunan. Lagée jaweueb kawöm Nabi Musa. Meunyoe peugét musabaqah, neupeugét dua ngon ma namiet neuh. Kiban dia Teungku-teungku, kiban Teungku Keuchik. Ka weueh até teuh. Tapi mudah-mudahan Rot lam kalon keuadaan nyoe kan, hana lagée nyan jeuet droeneuh. Lôn kalon bunoe keukompakan madu, lôn kalon bajée sarga meurak tikhan gampông. Nyan nyekan teupakat, nyekan dayang lagée kawöm Nabi Isa. Ha. Ya, takalon keuadaan mantong dah kan. Ata meunoe peugah. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi. Wa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi. Manusia peue tanyong tangan takalon bak qarinnya. Qarinah, adapun nyan tu perai talan kan. Ya, manusia agam inong bak qarinah inan meuri. Ya, tirjak sama takalon keadaan, keurana. Ya, nyan kai tho baca iko. Nyang keujeuet mudah-mudahan, ya, ilôn malam nyoe menyenangkan hati. Bak lôn kira kan, hana lagée rupani geupenuhi cita-cita nyang ka 2 thon. Kan? Walaupun ata 2 thon nyan dan peuhabéh malam nyoe hase. Ya, ada biasa cit meunoe. Ada meunyoe hana tik-tik ceramah. Ya, baru jih kon nyoe peugah poh 3 malam. Kai meudoe ceramah-ceramah daerah timu. Poh 3 malam lheueh teuka. Pih na wéh-wéh jih ureueng, ka poh 3 malam. Tapi nyoe hana meuli. Ya, paléng-paléng kan, meunyoe ék that takarat, ureueng duek ék geutaba, ureueng peugah ék karat, sijeuem teudeungoe paléng, paléng trép. Meuhan cit, sijeuem. Malam nyoe seubeunajih mau sijeuem peugah haba pih ka leubeh. Sabab peue-peue nyang peureulée neupeugah ka lheueh. Terima kasih that lôn tuan kepada gurée-gurée geutanyoe, ya, lagu sambutan dan sebagainya. Mudah-mudahan meurampung lôn tuan geutanyoe. Lôn peugah biet-biet sapat mantong. Nyang hana-hana geucukai bunoe lam lagu geutanyoe, lôn peugah malam nyoe biet sapat. Ya, jadi meunyoe meunan keu idong keumaya, nyan ban sifeuet Rasulullah, Seunang até. Seunang até Nabi lam prang Badar. Bahkan até geupakat, geusambot lé para sahabat lagée sambot kawöm Hawariyun. "Nahnu ansarullah." Kamoe, ya Muhammad, ureuëng bantu Allah. Lé Nabi Isa meunan disambot. Jadi seunang até Nabi. Dalam prang Badar, nyoe teupeugah sejarah prang Badar dalam nyoe saboh. Ya, jadi, watée prang Badar, Nabi teutap beurangkat. Bina sahabat seutôt mandum. Kali nyan bunoe. Geuteubantu Nabi lagée kawöm Ansariyun bantu Nabi Isa. Rupari, trok keudeh maté ubena kafé lantaran kompak asai teupakat. Ai penting keu keusatuan penting. Sabab kaidah Arab, "Al-ittihadu yujadul quwwah, wal quwwatu tujadun najah." Dengan sebab berkat kesatuan mendapat kekuatan. Dengan kekuatan mendapat kemenangan. Jadi, menang uroe prang Badar. Talo kafé, maté kafé dum. Di antara nyang maté bak uroe nyan, Laén beh maté bi, nyan sidroe hana ka maté, Abu Jahai. Nyan. Kiban Abu Jahai hana ka maté, mati, sabab nyang poh namiet, pike ka maté nyang namiet. Nyan, ban. Jadi, keubeutulan Ibnu Mas'ud teulat trok uroe nyan. Igok na kayue lam Prang Badar. Ibnu Mas'ud barô trok geuh. Trok keunan geulapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, fatani thawabul jihad." "Hai Rasulullah, ka luput bagi lôn pahala muprang." "Kiban luput?" "Hai gok kayue, dia barô tajak." Lagèe dia meusti meulanyong, dia na ka dawai kok, nai-nai neujak. Dipike hana jadi dakwah, meunan dipike uroe ujeuen. Ada peue? Oleh Nabi, até geulapor lé Ibnu Mas'ud nyang ka luput pahala muprang, hana geupeututoh harapan. "Iltamis man wajadta hayatan faqtulhu walaka ajru syahid." Bèk weueh teuh, hai Ibnu Mas'ud, that teulat trok gata. Beutak igok kayue tajak laju gata. Trok keudeh soe tu'oh raseuki gata, takalon teuh nyang mantong udép tapoh maté lé. Geujak laju. Geujak laju trok keudeh geubalek ubena bangké. Mandum seungab, keucuali Abu Jahai nyang gohlom gèt maté. Geupike ka maté, geupike lé aneuk miet poh awai. Tabalek-balek mumat. Oh, nyoe kupat pahala syahid lôn. Abu Jahai igok ipeuphèt, teungoh jak ipeuphèt lé ulèe. Oh, masuk kamoe waréh. Hana geudeungoe haba ulèe. Geudeungoe haba Nabi. Yue poh maté lheueh soe mantong udép. Pahala syahid cit. Ka leubeh gèt meunan, hana hék lé kali poh-poh lé gob nukon. Geujak laju. Ya. Teuma, peue meunyangkot ngon Ibnu Mas'ud? Ibnu Mas'ud rupari sidroe sahabat nyang beurani. Cukôp beuhe gobnyan. Gobnyan hana panyang paneuk, tapi beuhe teuma. Pakriban beuhe? Watèe neupeutron surat Rahman, ya ban, kan? Tu dah dua surat. Penting dah dalam surat nyan. Jadi, geupeugah pengumuman lé Rasulullah. "Man yaqra'uha ala ru'usil Quraisy." Hai, soe beurani baca surat nyoe di hadapan tokoh-tokoh Quraisy? Bèk sabe-sabe ngon, soe beurani. Di hadapan tokoh Quraisy, soe beurani baca? Ubena para sahabat seungab. Apa seungab igok ramé teuh? Igok ramé teuh baroe dit. Roh gohlom ramé ureueng Islam na. Mantong dit. Watèe nyan Nabi beuet pengumuman, soe beurani baca surat nyoe di hadapan tokoh-tokoh Quraisy? Ubena para sahabat seungab. Akhé geutôi Ibnu Mas'ud, "Ana ya Rasulullah." Lôn ya Rasulullah, meunyoe gob han jibaca, lôn teutap lôn baca. Alhamdulillah, Nabi silakan baca. Ka di Ibnu Mas'ud ka asai ka meurumpok tokoh-tokoh Quraisy geubaca laju. Hana peue-peue. Tapi teuma-teuma tokoh Quraisy geubaca laju surat nyan, hana peue-peue. Keubeutulan saboh uroe geubaca keu Abu Jahai. Meugeutampa teuk lé Abu Jahai, beukah punyueng Ibnu Mas'ud. Iteubiet darah. Iteubiet darah punyueng Ibnu Mas'ud, tampa lé Abu Jahai. Geumoe. Geujak bak Nabi, geumoe. Pakon meudeh lé Nabi, geutampa lôn, ya Rasulullah. Lé Abu Jahai. Lôn pike saban awak laén nyan, barokon na peue-peue. Asai meurumpok tokoh-tokoh Quraisy, teutap lôn baca lagèe lôn nyanyi. Lôn nyanyi ngon droe, tapi roh nyoe roh lôn baca ikeue Abu Jahai. Lôn pike saban ureueng laén nyan. Nyoe keuh ka buka keu nyoe lôn, ya Rasulullah, geutampa lé Ibnu Mas'ud. Weueh Nabi, hai sidroe ureueng sahabat nyang beurani, keunong tampa meututoe, soe hana weueh. Weueh Nabi. Rupari watèe Nabi teungoh duka cita, weueh, Ibnu Mas'ud keuneuk nampak bak Abu Jahai. Geujak Jibril khém. Jadi khém, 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 khém. Hireuen Nabi geutanyoe, hantom barokon lagèe Jibril. Biasa barokon, meunyoe Nabi geutanyoe lam keuadaan bergembira, até geujak Jibril meurupai sidroe ureueng bergembira. Meunyoe Nabi barokon lam keuadaan duka, até geujak Jibril lagèe nyan cit, lagèe ureueng berduka. Uroe nyan kan meubalek, Nabi teungoh berduka, Jibril bergembira. Khém-khém droe. Geutanyong lé Nabi. "Lima dhahakta ya Jibril?" Pakon droeneuh neukhém uroe nyoe ya Jibril? Peue jaweueb? "Sata'lamu yauma Badrin." Khém lôn uroe nyoe, wahai Muhammad, akan gata teupeue singoh watèe prang Badar. Mapat tatanyong lom. Khém uroe nyoe, tateupeue watèe prang Badar. Meudoa Nabi, "Ya Allah, Teungku, pajan watèe prang Badar keuneuk teupeue, pakon khém Jibril uroe nyoe?" Nyan kalon Jibril. Ata ukeue uroe nyoe khém. Keu lagèe teulabak. Ai dia keunan radio brok, radio brok, deungoe TV, TV brok. Keunan tadeungoe teulabak, lawak teulabak. Hai jeuet. Tapi biseng-biseng ulèe ateueh tadeungoe, ya, ngat puléh biseng. Ai dia ada duta tuga leubeh-leubeh kan tu, leubeh-leubeh meukat rugoe bacut kan. Dan ilabak kiban, kiban lawak, silabak. Pakon kamoe ka uroe nyoe lawak? Pakon han kamoe meupo aki ngon batèe baroe? Pakon han kamoe baroe? Hana watèe, uroe nyoe baroe hana watèe. Nyan biasa, hai, han teumu baroe ka mungken. Boleh jadi sibuk, uroe nyoe tamoe. Tapi balek Jibril kan, atau keu uroe nyoe keu. Ya, ban. Jadi nyoe keuh. Ban. Jadi geujak teuk, ya, ata khem, ata keunong tampa Jibril, geutampa lé Ibnu Mas'ud lé Abu Jahal. Nyan keuh nyan teungoh geukhem Jibril atau keuh. Buka, lagi salom. Di riwayat jih Ibnu Mas'ud ngon Abu Jahal ni, mata geujak-jak nyang na muet-muet. Nyang na muet-muet bangke Abu Jahal, pakon keu bangke akan jeuet keu bangke. Nyan keumoe beuet ilmu usul nyan majaz mursal, iktibar ukeue. Bak droeneuh ka ibu na bajat, basa Aceh na bajat. Ramah santan. Nyang ramah santan seubeunajih apa? Aneuk miet nyang cawa-cawa. Oh. Pat dai neuramah peue? Oh, akan jeuet keu santan. Neukeu ramah santan. Meunyoe bit ramah santan jih, aneuk miet cawa-cawa santan. Ah, na bajat saja. Jadi meunoe keuh. Nyan, takheun bangke akan jeuet keu bangke. Jadi, untuk gunan Ibnu Mas'ud, takalon muet-muet, alhamdulillah. Nyoe keupat pala syahid lôn nyang janji Nabi. Asai nyang mantong udeb, tapoh maté lheueh. Keuneuk cok peudeueng. Keuneuk koh teungku Abu Jahal. Geubeuet tabek lé raya. Hai Ibnu Mas'ud, bèk lé tapoh. Barô seunang ku maté, tapeutrok wasiet droe ku keu Muhammad. Jeuet keu Ibnu Mas'ud, wasiet laju, kupeutrok saja. Wasiet treuk, nyan dak maté pih seunang até. Peue wasiet? Nyoe ingat beugöt, pih bèk nama droeneuh, hana lé Nabi, nyan kheun keu teungku lagèe nyan. Tak na laju, hana Nabi, waréh Nabi. Bak na teungku nyan sagai, nyan saja tapeubuet. Kiban Ibnu Mas'ud, wasiet keu Muhammad geupeutrok bak wasiet Abu Jahal. "Akhbir sahibaka Muhammad, innahu abghadul khalqi ilayya fil hayah wa ba'dal mamat." Tapeutrok sigoe keu rakan gata Muhammad, bahwasanya Muhammad nyan si paleng beungéh bina makhluk Allah keu droe ku mulai masa udeb trok maté ku. Nah, nyan ban wasiet Abu Jahal bèk na tu'oh keu Nabi. Beungéh keu Nabi mulai masa udeb trok maté geuh. Am deh ka udeb hana masalah. Ka maté pun mata beungéh keu Nabi. Tapi Abu Jahal lagèe nyan. Mai tengok lagèe banyak ladôm lam gampông. Habéh kai gampông nyoe. Ladôm beungéh keu teungku. Lagèe beungéh Abu Jahal keu Nabi. Beungéh keu teungku meuli masa udeb trok maté. Nyan mungken dicoe Abu Jahal. Tapi mudah-mudahan di daerah teuh hana. Ya teungku. Teungku nyang tiep beungoh geujak padub keunan hana. Ya, dayah geuh mantong luwa dan teungku-teungku laén meunan cit. Nyang keujeuet peunteng that beuna dayah-dayah, balai pengajian, majlis taklim. Bèk beungéh keu teungku. Kadang gara-gara ngon teungku hak keunong bala droe lam nanggroe nyan hana jadi. Jadi di Abu Jahal lagèe nyan, beungéh keu Nabi sampai maté mantong beungéh keu Nabi. Lheueh barô geucok peudeueng geukoh takue Abu Jahal, putôh meuklèh ulèe ngon badan. Ngon lheueh meuklèh ulèe Abu Jahal ngon badan, ya ban geucok ulèe nyan geuneupo, hana rayeuk ulèe, ubé ulèe ureueng laén jih. Ya, lagèe ubé bak u nyoe na bismillahirrahmanirrahim. Geuneuk cok ulèe Abu Jahai neupuwoe keu Nabi. Keupeue? Bèk hana ulèe-ulèe. Lagèe tanyoe woe meuleut, keu ureueng agam hai keu ibu. Kana hana jak meuleut, puwoe. Hai dia pidi kana puwoe. Ha, lheueh hana abéh bri meunasah bungkôh. Bri-bri ulèe nibak sapo. Puwoe ngak bèk. Bèk geutudoh nyang keu-keu lé mak namiet. Peugah jak meuleut. Puwoe tan. Doh lé nuwoe bak mak namiet laén. Ya, nyang keujiet payah puwoe nyoe dah hana keudè dak bloe sabong bungkôh. Tanda hana jak meuleut. Ha? Jadi, di Bandung Mas'ud bèk hana puwoe sapeue keu Nabi. Geucok ulèe nyang geuneuk grak hai. Hai grak, lé ulèe jin, hai grak. Leumah lam pikeran, kiban cara lôn puwoe ulèe nyoe keu Nabi. Geucok peudeueng, geuplah teuk punyueng. Geuplah punyueng Abu Jahai. Hai punyueng nyan ka hana lé meusambông ulèe ngon badan, geuplah punyueng. Ngon lé geuplah punyueng geupeugah lam seujarah, lam tarikh. Ya, wa syaddahu bil khaiti, geuikat ngon beuneung. Kan ngon tala, kan bil habli geupeugah. Bil khaiti, geuikat punyueng Abu Jahai, geuren-ren ngon beuneung, geuhu ék. Meunyoe geumé, hai, meunyoe geuhu ék, pakon? Peue hikmah geupeugah? Hikmah jih, li'annahu kalbun. Wal kalbu adatan yujarru wala yuhmalu. Sabab Abu Jahal nyoe asèe, ureueng troh-troh Nabi. Adat asèe tahu hana gulam. Na tom jak teukingon? Kan cukup galak ureueng nyang asèe, tapi hana ihu, oh, hana gulam. Dan ijak-jak meuseujid, ihu ikat babah. Mulia totong tadi. Hana ijak gulam-gulam asèe. Meunoe keuh Abu Jahai, asèe ureueng troh-troh Nabi. Meunyoe geuhu ék, walaupun ngon beuneung, gulam hai. Geuhu. Geuhu, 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 bacut-bacut, trok beureh ukeue Nabi. Ngon trok ukeue Nabi, kalon Nabi di Ibnu Mas'ud. Ka geupuwoe ulèe Abu Jahai, geukhém Nabi, teuseungèh-seungèh Nabi. Jibrail pih geujak. Ka lheueh meunyanyi jameun. Jibrail uroe nyan pun geujak keulayi bak Nabi. Peue? Sira geujak. Rupari di geujak Jibrail uroe nyan geukhém. Sira geukhém, sira geupeugah, "Ya Muhammad, al-udhunu bil udhuni war ra'su ziyadah." Hai Muhammad, na teuingat khém lôn jameun nyoe ka taroe nyoe. Peue? Punyueng balasan ngon punyueng. Huköm karma berlaku sepanjang masa. Nyan ban. Uroe jéh ka tampak Ibnu Mas'ud lé Abu Jahai beukah punyueng. Uroe nyoe ka beukah punyueng meunan, geuplah lé Ibnu Mas'ud. Dan ka parah. Mat ulèe. Ulèe nyan ka sanamah peugah. Ka trép butang, bèk na sanamah bacut. Jeuet geutanyoe meunyoe trép tabutang keu sanamah. Nyang bèk meunyanyi. Nyoe baroe kubutang sinan lé, teungoh dua bayeue, nyan, nyan jeuet. Hana janji, hana masalah, adak leubeh. Leubeh bayeue ka trép tabutang. Nyan, Nabi na pernah geumutang aneuk unta bak sidroe sahabat. Até geubayeue ma. Geutanyong lé sahabat laén, "Ya Rasulullah, keupeue neujak bayeue ma unta, neumutang aneuk?" Neusabda Nabi deungoe, "Khairukum," sigoe-goe gata khairul qada. Sigoe-goe gata meuseugét bak mutang gét bak bayeue. Inai ka meunan. Bak mutang gét, jadi neubayeue, neubutang padé keu lôn sinan lé, ataupun meusaboh umpang. Di padé lôn ka kuneng, asai lôn kok keudroe laju lôn bayeue. Nyan bak mutang. Até bayeue, ipeucok tieng leumiek, nyang muwét-wét lom. Peugah teusalah ureueng kaya. Droe teusalah hana dikira. Mutang meunoe di bayeue meudeh. Ya, ban. Harap meudeh ka trép mutang tanyoe, tidak keumukoe tanyoe. Ya, ban, ka damé padé-padé beuleukat dua aré. Hana masalah nyan, asai bèk meunyanyi. Nyoe barô kubutang, trép keumeukoh bèk dua beuleukat keu lôn. Ya, nyan jeuet. Ya, hana meunyanyi, hana peue. Ya, ban, kan? Nyoe bèk peugah lôn teuh apa ya riba, nyan tapeugah lé. Jeuet nyang bèk meujanji. Meunyoe masalah hana janji, hana masalah keu sosial geutanyoe, hai, teungoh han peulai, mudah-mudahan tidak mutang lé, bila peulai. Ma meunyoe lagèe bunoe, mutang, mutang padé gok jeuet keu bijèh keudéh, padé unggul, até bayeue padé soh. Ya, bèk meunan. Ya, hana masalah. Tapi bèk salah-salah muphom nyoe. Nyan keuh jeuet singoh-ngoh. Até ureueng bantu geutanyoe jeuet, sosial geutanyoe bina meunan, pokok hana janji nyan. Ka. Jadi meunyoe meunan, nyan geupeugah Jibril, "Hai Muhammad, pinyueng balasan ngon pinyueng ulèe keu tanaman." Ya, ban. Ngon nyan barô geupeugah lé Ibnu Mas'ud, "Ya Rasulullah, nyoe ulèe nyoe keu gohlom lôn peutré ngon badan na wasiet keu droeneuh." Peue lé wasiet? Jipeugah lôn deungoe, lôn deungoe. Peutrok treuk. Wasiet nyoe Abu Jahai keudroe lôn maté. Geupeugah droeneuh, "Hai Muhammad, bubena makhluk nyang paleng beungèh cit geuh nyan nyang keu droeneuh, meulima thôn udép trok maté geuh." Teuha haba Nabi, nyang keu watèe nyan Nabi neumarit. Saboh hadis. Peue hadis Nabi? "Fir'auni asyaddu min Fir'auni Musa." Fir'aun lôn leubeh kreueh até nibak Fir'aun masa Nabi Musa. Soe keu ibu keu ayah Fir'aun Nabi geutanyoe? Abu Jahal nyang Fir'aun geuh Nabi. Leubeh kreueh até nibak Fir'aun masa Nabi Musa. Meunyoe Fir'aun masa Nabi Musa, até ka meukarat iman. Até ka khek-khok lam krueng nyan geujeukak di Jibril. Kan? Demi iman. Peue demi dikheun lé Fir'aun? Jameun Fir'aun masa Nabi Musa. "Amantu billahi alladzi amana bihi banu Israil." Uroe nyoe lé lôn ka kumiman keupada Tuhan Allah, nyang dimiman keupada Tuhan Allah nyan lé kawöm Bani Israil. Miman. Tapi alah iman jih han geutueng lé. Meunyoe iman umat jameun keu ibu keu ayah, asai ka meukarat han geutueng lé. Tapi geutanyoe umat Muhammad, asai nyawöng gohlom leupah jiteubiet dari halkom, mata uroe gohlom jiteubiet dari barat, igisa u timu, mata geutueng iman geutanyoe. Iman umat jameun han geutueng lé. Soe tu'oh kadang leuga diulang, kadang geutueng. Beungèh Jibril geucok tanoh likit, geusak lam babah. Leubeh-leubeh peuraturan droe. Nyan sak tanoh likit peuraturan keudroe tuléh lé Fir'aun masa udép jih. Pajan? Masa teuga jih Fir'aun gohlom geujikak lam krueng nyan. Geujak Jibril, geupeureueng ureueng droe, geupeurupa droe lagèe Qibti. Meunyoe kawöm Fir'aun Qibti nan, meunyoe kawöm Nabi Musa Bani Israil. Geupeurupa droe lagèe kawöm Qibti. Jipike kawöm jih. Jak tanyong, "Dula trok gampông, ilôn, na sidroe lamiet lôn bloe, lôn bi bu, bèk deuh, lôn bi ié, bèk grah, lôn bi ija libot, bèk siju watèe. Tapi watèe lheueh keureuja jaweueb, lôn kon tukang keureuja-keureuja bak droeneuh. Na lamiet lôn saboh lagèe nyan, kiban tapeugah trok gampông, dula trok gampông." Geujaweueb lé pemuda Fir'aun, "Oh, meunyoe na lamiet model-model nyan kan, cok ceukak lam ié." Nyan that dong dikit abah lom. Uma dula trok gampông hana jeuet. Nyan hana peuraturan tapeugah. Surat cit kana sajan keureutah siuroe Jibril, pulpen pih meunan cit. Jih dia jajak baroe rayeuk kan. Bèk dua-dua pulpen. Nyoe rahsia perusahaan. Kamoe lôn cit, saya ka jak rayeuk. Teutap na pulpen. Ilôn nyang ka lôn jak-jak baroe. Nyan, kan? Lalu neujak jameun, hai, jameun sampai bèk beungèh-beungèh nyoe nyang bèk meusalah pribadi peulaén, beungèh keu keunoe-keunoe kan. Jameun ilôn ka lôn ci. Ya, ban masa gubernur Buleuen Hasan kan. Ya, geujak nang simpang lhèe na trok peue menteri uroe rasmi SMA Simpang Lhèe bèk hana meujak. Ya, na menteri-menteri sajan. Ilôn neujak laju. Proposal di kana. Ke? Proposal kana ka keuh. Laju laju. Ya, geutuléh. Geutuléh geucok pulpen, pulpen, hanya that na baroe. Nyang hana beuna putèh sajan teuh. Geutuléh laju. Peue geutuléh? Harus bantu segera 300 sak semen. Padahai lôn salah ka meugeurata, ka meuteuseuek watée nyan, tamé nyang ka teulom-lom. Ka meuteuseuek. Bantu segera, teugah laju. Kon dipertimbangkan sebagaimana biasa, ladôm kon na ureueng ateueh lom. Nyoe hana. Harus bantu segera 300 sak seumén. Nyang keu nyan lheueh lôn bangunan. Salah, kan jak-jak lam santai lôn salah nyan na roh 300 sak nyan. Nyan, buka. Jadi, di Jibrail, ka keuh sabab beuna peuraturan geujok, geutuléh lé Firaun. Peue geutuléh? Sidroe-droe lamiet nyang maté geupa, huköman ceukak laôt that droe keuh labah. Nyan keuh geuaté ka khèk kok Firaun lam kurông nyan, soe droe ka diulang-ulang geuteurimong, geucok tanoh dikit geuthak dari labah. Maté Firaun lam kurông nyan. Tapi di Bani Israel nyang ka leupah beuladeh hana yakin, ragu jih kadang mata udép ya Nabi Allah Musa. Geupeurintah lé Allah bak ié kurông nyan geutampo bangké Firaun u darat. Nyoe mantong, meunyoe nyang peureulèe kalon bangké Firaun mantong nyan meusti. Ka iboh ubat. Ya. Bai meunyoe puléh kalon-kalon ma ayah bai tandon, boh ubat. Tapi ka cara nyang tanyoe nyan. Nyan. Nyan kalon Firaun. Pakon geuthak teuh leukiet peuraturan droe jih. Ya, ban. Jadi oleh karena demikian, nyoe keuh kaum ibu dan kaum ayah, huköm karma beuneuk yakin han teutap. Meunyoe tapeuhina-hina gob, han maté jih lé. Keucuali tatheun hina nyan. Nyang keujeuet Allah geutam han bi peuhina-hina gob, ureueng agam meunan, ureueng inong meunan. Bak mudah-mudahan ureueng tapeuhina leubeh mulia bak tukang meuhinakan. Ya. Ka deungon demikian, nyoe keuh hai keubeudôh keubayah. Ahli Prang Badar, jeuet tacok beureukat. Bi ahli Badriyah, Allah Teungku neubi pulan, neubi puléng, kamoe neujôh bala deungon beureukat ahli Prang Badar. Jadi, meunyoe meunan, meunyoe geutanyoe na peunah abéh beulanja, walaupun kadar saboh dirham untuk memperingati Maulid Nabi, seolah-olah geupeugah lé Saidina Utsman, lagèe peunah tabantu Nabi dalam dua boh pertempuran hebat di masa Rasulullah, yaitu Perang Hunain dan Perang Badar. Ya, ban. Ka kemudian di likot nibak nyan keu dong keumayah, Nabi geutanyoe sidroe Nabi nyang geuakui geutanyoe nyang memperingati Maulid nyan geucupaat. Pajan nyang penting tacupaat? Cupaat macam-macam uroe akhirat. Cupaat kubra, nyoe hana soe laén, hana beurani soe laén. Ubena Nabi hana beurani. Peue ta cupaat kubra? Lam blang padang baca uroe tarek ruôh. Ladôm 'oh geutok, ladôm tingkat-tingkat, ladôm. Ya, ban. Ya, tin, ungkam nyan teuh na seumayang, hana geubi ék nyan. Muka sujud kepada Allah. Jadi, watèe nyan, asai bèk lé lam blang padang baca. Mata uroe tarek peumiyueb, meunyoe mata uroe lagèe nyoe, muka watèe nyan dum kalon watèe uroe tarek tajak u blang. Singoh cit geugom keunoe miyueb. Dan toh ulèe tanyoe. Iteubiet rôh, nyan asai bèk lé inan. Tajak mita cupaat beu awai geupeuriksa, asai bèk lé inan. Adak lam neuraka sang mangat, padahai keudeh leubeh tu'oh bloe. Geutanyoe sakét na, sakét bak idong, meudeh bak piôh. Meudeh bak teuôt, meudeh bak singkèe. Padahai beutôi sakét bèk. Jadi meunoe keuh laju mangat. Ubena Nabi tajak. Sabab nuraka ka na. Nuraka uroe akhirat geuranté, geuhue. Lheueh taranté geuhue lé malaikat keunoe blang padang mahsyar. Trok keunong gana. Ya lakèe asoe. Nyan keuh watèe nyan. Ubena nabi-nabi, qulubuhum fil hanajir geupeugah. Ubena até nabi-nabi ék u takue teumakot. Tajak teuh. Bak gara-gara soe nyang rab peuti sang nèk teuh Nabiullah Adam, sayang teuh cucoe. Teuh tajak Nabi Adam. Na peuti, na peuti lôn tuan cucoe tuan, uroe nyoe droe lôn meuleupah. Hai geupeugah keusalahan ilôn na lôn pajoh kayèe geularang. Padahai kalau geupajoh gawai geuampôn lé Allah. Dosa suwari kheun, ke? Nibak bab nyang kamoe bak kitab Hasanatul Abrar, Saiatul lil Muqarrabin. Walaupun jroh bak ureueng takwa biasa, bak ureueng ka dekat ngon Allah ka kira beubrok. Nah, jadi kira dosa lah geumoe geulembe beuampôn. Man cara geupeuampôn jai geuhé. Bak akhé masa, roh geulakèe ngon beureukat Muhammad geunaséh Allah. Alasan jih geupeusapat nan. Beuampôn dosa, geupeuampôn dosa nèk Adam. Jadi, alasan nyan nurah karat, lôn na dosa keu Tuhan, takot tajak bak asoe saleh, tajak bak Nabiullah Nuh. Nabiullah Nuh pih na alasan, ngon doa lôn sikrek ka abéh karab ureueng lam donya. Tajak bak Nabi Ibrahim, lagèe pih geupeugah na sulet, padahai peue sulet. Tauriah. Sulet meunan makna, keu lagèe lahé. Tasulet Nabi Ibrahim. Keunan jih Siti Sarah keu tadi that, teujak meulalui Raja Zalim. Geutak lantong. Tak lantong, watèe Perisai ka lheueh inong tadi that. Ditanyong bak Nabi Ibrahim, "Soe gata Ibrahim?" "Ukhti," geupeugah, "nyan cara lôn. Cara inong lôn." Padahai cara, padahai nyan cara, padahai jeuet keu peurumoh. Peue cit makna cara? Makna cara, cara teuagama. Hana laén nyang na Islam nyang keucuali Ibrahim dan Sarah. Man jijak ka latang ureueng kira hai bela geutanyoe. Pat sulet lam? Até pakat jak seumah, jak peutapeucau binéh pasi. Ya, awak nyan seumah beutôi. Geupeugah lé Ibrahim, "Ana saqim, lôn sakét." Dan hana sakét. Sakét, ata-ata keu sakét pruet hana. Até keu sakét, ya seumah beutôi. Lé nyan sulet Nabi Ibrahim lam dah. Phok-phok Tuhan kamoe. Teuka lom ubé tuha patong ubé-ubé ka abéh geuphok mandum lé Ibrahim geucok. Baci geulat bak patong raya. Geupeugah lé Ibrahim, "Kabiruhu." Hai nyang phok nyan mungken nyang rayeuk, tuha rayeuk. Nyang patong raya ka tuha rayeuk nyan. Tuha rayeuk bunga. Nyang phok patong ubé bungéh jih. Pakon bungéh? Sabab tapeusyarikat Tuhan rayeuk ngon tuha ubé. Padahai sindiran Ibrahim, Tuhan rayeuk Allah. Bungéh Tuhan ka seumah patong. Tapi uroe akhirat jeuet keu alasan sulet geupeugah, "Lôn tai donya, hai lôn bila gata." Jak bak Nabi Musa. Jak Nabi Musa geupeugah, "Lôn na kupoh droe," padahai awak kafé geupoh, peue hanjeuet. Tapi alasan jih. Jadi, Nabi Allah Isa nyang hana peugah alasan. Jadi, begitu ubena nabi-nabi, mulai Nabi Adam trok Nabi Isa, mandum nafsi nafsi. Ngon trok bak Nabi geutanyoe, hai ibu keu ayah, itulah Nabi yang berani mengatakan, "Ummati, ummati," atau umat lôn. Arab deh keu bèk umat geulakèe Aisyah nyang layak. Nyang layak geulakèe uroe nyan Nabi, "Ya Rabbi, Aisyah zaujati, Aisyah lôn peurumoh lôn nyang penting meuleupah laén hom." Hana, padahai Nabi nyang paleng gaséh ubena judo donya keu Aisyah. Tapi uroe akhirat kon Aisyah geulakèe bak Tuhan. "Ummati, ummati." Nyang keujeuet bèk neuweuh ka abéh beulajar keu keumaya. Untuk neukorban memperingati lahé Nabi, ada hana Nabi. Meugeutanyoe tan, peue-peue nyang na bak teungoh hana. Ya ban. Meunan cit breueh-breueh. Breueh tem ka ureueng mulia Nabi, bèk breueh raseuki. Ya, hai baju meugitek hai uet, nyan dak ureueng mulia Nabi, bèk meunan. Allah beufeureuman, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Han tateumeung keubaikan untuk pahala sempurna meunyoe ka tameunafakah nyang galak keu droe teuh. Meunyoe pajoh keu droe teuh breueh ramu, adak hana breueh teuntèe. Walaupun breueh teuntèe, ata-ata keumalan, jeuet teugeura keu. Nyang breueh nyang putéh, sira tapruet mata teungoh teuh. Bèk ubena teuma na, ha, teungoh lagèe thot, kumat bak rukung teuh breueh teuki. Ya, manok meunan cit, bèk manok teungiek-ngiek, manok bangai. Soe peugah manok bangai, manok peutong, nyan manok bangai. Geupeugah lé Teungku, gurèe Teungku Nurdin Ciri. Kantô ai bak, ai gapeue jih bak ulèe blang raya. Peugah lagèe nyan keu manok nyan, manok bangai. Teutatip lam raga, oh no raga. Hai teupeu trok luwah teungiek-ngiek, teungiek-ngiek, teungiek-ngiek. Bèk manok nyan neuthi ka ureueng mulia Nabi. Hai keurampak idang jih, tapi beuna manok-manok nyang mangat, panyang-panyang pa. Na manok sia pada hai teupeulara. Bèk di geusie saboh lé Abu Nami ka neupeugah, kadang mangat geusie batang kamoe hai peulara. Nyan tanyoe kaum ayah, meunyoe na meunan jeuet mak namiet teuh, na ureueng inong teukriek. Saboh teusie manok, asie ka lheueh tabloe tem 2 kilo. Man manok teusie saboh. Geujaweueb. Lheueh ka mangat geusie. Igop ka hai peulara. Nyan tanyoe ureueng agam pih bèk teungiek-ngiek lagèe manok bangai jih. Tajaweueb, hai ma i. Adam hana Rasulullah meugata peutan. Bèk Nabi Allah Adam. Ka geupeugah lé Allah, "Adam bukan karena Muhammad." Han geupeugah Nabi Adam, pane geutanyoe? Peue lam manok teuh? Nyang keujeuet sie, nyang gét-gét teungoh peulara laén iték. Tanyoe peulara, timeudeup geuh sie, peulara laén lom nyan. Keuleuen lôn maklumi, keuleuen kan. Ya, ya, peulara laén. Lalu geusie tawai peulara laén, ku. Peuna niet latih teuh kadang-kadang seulamat pih iték nyan, na carpée pih hai bajôh, ada maju pih hai peutoe. Syaitan nyan geupeugah lé Rasulullah neubi seulamat lé Allah. Ya, ya, jadi meunan hai keu idong keumayah, nyang keujeuet Nabi geutanyoe, ya, ban dalam peperangan Badar teutap gobnyan dikeue. Dan ahli perang Badar cukup beureukat di sisi Allah. Nyang pat nyan na tanyoe ceuramah, ngeuleuh baca Quran teutap keuluweuek Badar. Ya, ban.